Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata,
tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu.
mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia
setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup Laumangarade roh hadap pikiranta tabuji matu hatta mahide ete nomor 550 ayat sada sahat rodi ayat itu.
Debata Ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, natu mopalani dohot tanomon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhan na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroham, maradokpon Jehovah, jala ibana payamaima. Say marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon nadinggan. Ay holong dorohani Jehovah, nida uhum, jalandang tagamot tadi mononna, akka naniasiana. Haleluya. Nasokal jalana bonar, dialo hodo nagicam maroha, jala dipatimbu hodo naseret maroha. Alani upangido hami tuko, seramoti hami, asa unang jukat kami, unang gicam rohanami, alai tuku hami marhite-hite tondin, asa unduk seret tobok jala burju rohanami diadopan di saluhut hala. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi. Amin. Puji Tuhan ta makite ete nomor 200 yang berusia ayat sada dohot ayat on. Tatangihon ma pati ni debata nani enet sian poda tolu ayat 5 saha rodi ayat 7. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasroham. Jala unang marpangusandean ho tu pikiranmu sendiri. Sa ibana matadda di nasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalanmu. Unang tung nabisuk ho di parbaga roham. Habiari ma Jehovah, jala paholang dirim sian hajahaton ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulah honahumbar tupatikmi. Amin. Marede hita sian nomor 114 ayat sada dohot ayat 2. Itu
ma dosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jalandang adong haporsian nami di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu. Masegudang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam, dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hombar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Kabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosakta. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, nungapola hupasisi aka pangalosim songonobun, jala songon obun manorok aka dosam. Saimulak mahotuau, ayaw dosi paluaho. Hasangapun ma di debata na dikijang. Amin. Mare dihita sian bukede nomor 300 sia pulusia ayat sada doa ayat 2. Epistel di Minggu Tasadarion nanienet sian Matius 24 ayat 45 sahat Rodi 50 sada.
Matius 24 ayat 45 saha Rodi 50 sada tajahama margati soren. Asa di dia do na poso haposan jalan namar roha. Na pinabakit ni induk mangalehon aka na posona mangan ditikina. Situtudo na hudokon tuhamu. Pabakiton na do ibana mangaramoti saluhutna na di ibana. Gabetole ma ibana mangalisingi aka dongan na naposo, mangan minum do aka ibana, mangakupi aka si permabuk. Dungi Roma iduk ni naposo ondeng diari naso panagamana jala disadairi naso pamutoanna. Jadi agu on nama ibana, laos lehonon nama tu ibana, tohat ni aka pangasi. Disima masa anggu-hangguk dohot na tupong patungoripon ima sahatna. Martua do aka na tumangihon hatani debata jala na upiapsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor paropuan gabungan.
Marede hita sian nomor 220 ayat sada dohot ayat patuluhon. Porsiautai songon nahitan nina tidak tindakkon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsia di debata Jehoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sasadai iman na tinumbuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangunguhan ni silatus nama teterpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu dari patuluhon nama naik tu surgu lahun dul tu siamu ni debata Jehoba amanai guguna suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni Kristen akan nabadia dohot dia sesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot dihangoluan na suda amin. Tapuji matuhata marhitekor ama Ebenezer.
Tabegema titing ni huriata. Salam, selamat hari Minggu bagi kita semua. Warta Jemaat Minggu 7 Agustus 2022, topik Debatado Pangohom, Allah adalah Hakim. Nama minggu kita hari ini, minggu ke-8 setelah Trinitatis, artinya Ketritunggalan Allah. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. 4. Dewan Marturia. 5. Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Ke-6. Kesekretariatan. A. Persembahan. 1. Pada hari ini, Minggu tanggal 7 Agustus 2022, kita menghantar persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar atau apresiasi siswa-siswi dan mahasiswi berprestasi. 2. Pada hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 yang akan datang, kita mengantar persembahan ke depan altar dalam rangka Pesta Huria Strip Rohani HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. B. Program Kerja Huria dan Anggaran 2022. Sesuai program kerja Huria tentang pelian bulanan, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat agar membayar secara rutin setiap bulannya pelian bulanan. Dan dimohon untuk mengisi di kartu pelian bulanan yang sudah disediakan melalui situa wilayah masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. 7. Pelayanan. A. Ibadah. Kebaktian wilayah. Wilayah Galilea, hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 di rumah keluarga Amang, Situa JB, Huta Galung, Inang H. Boru, Huta Barat, SPD. Alamat di Jalan Gelangan Kapal, Kompleks PT IKI nomor 6. Kebaktian masuk jam 19.30. 8. Pengumuman. A1. Wajib mematuhi protokol kesehatan. A2. Pelayanan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu 7 Agustus 2022 yang melayani firman Tuhan dalam ibadah bahasa Batak adalah Pendeta Enrico Sinaga STH, Pendeta Fungsional HKBP Tebet Jakarta. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A3. Pelayanan Pendeta Resort. Pada hari ini, Minggu tanggal 7 Agustus 2022, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta RJ Simamora STH MM, melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A4. Pesta Huria Strip Rohani HKBP Makassar. Dengan ini disampaikan bahwa Pesta Huria Strip Rohani tanggal 14 Agustus 2022 dalam acara ibadah minggu pada Pesta Huria tersebut akan dipadukan dengan budaya Batak. Dengan ini panitia menyampaikan hal-hal sebagai berikut. 1. Ibadah minggu yang biasa dilaksanakan mulai pukul 09.00 WITA menjadi 08.30 WITA. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia dan sekolah minggu disatukan di Sopo Talenta. 2. Kepada ama, naposo, remaja dan sekolah minggu laki-laki memakai ulos dan tali-tali. 3. Kepada ina, naposo, remaja dan sekolah minggu perempuan memakai ulos dan sortali. 4. Sehubungan dengan adanya Pesta Huria Strip Rohani pada tanggal 14 Agustus 2022, dimohon kepada pengumuman marga yang acara pertanyaan strip arisan bertepatan dengan acara Pesta Huria tersebut, dimohon untuk dijadwalkan ulang. 5. Berhubung pada tanggal 14 Agustus 2022 diadakan Pesta Huria Strip Rohani yang dihadiri tamu undangan, dengan ini panitia menghimbau kepada semua jemaat
untuk tidak memarkir mobil di kompleks gereja. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A4, Totoripe perbaikan atap dan plafon gereja Bolon. Sesuai hasil rapat Perhalado tanggal 9 Juli 2022, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bahasa Batak memerlukan biaya 350 juta. Dan dana yang akan dipakai untuk perbaikan tersebut direncanakan dicari melalui 3 sumber, yaitu Totoripe jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung perbaikan atap plafon tersebut. Ataupun Totoripe yang disepakati Perhalado adalah minimal 500.000 per keluarga. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A5, undangan rapat panitia tahun kesehatan HKBP Makassar. Pada hari Senin tanggal 8 Agustus 2022, Ketua Umum Panitia Tahun Kesehatan HKBP Makassar mengundang seluruh panitia, ketua kesetia kategorial, dan tim musik uning-uningan untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai 19.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. A6, penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2022, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas, dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,5, yaitu semester genap 2021-2022. Maksimum S1 kepada siswa-siswi mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan fotokopi raport atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SHU atau fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik, dan tidak menerima kiriman file WA atau email. Dapat diserahkan kepada Seksi Pendidikan atau Sekretaris Surya selambat-lambatnya pada hari Minggu tanggal 14 Agustus. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Kamis 17 Agustus 2022. Nama dan dalam sertifikat akan dicetak sesuai nama dalam rapor strip ijazah. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simajutak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. 3. Parulian Boru Pasaribu. 4. Inang Nyonya CJ Sipayung E. Boru Napitupulu. 5. Amang Situa Dr. Andus M. Sinaga MBA. 6. Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. 7. Amang Situa PRM Sinaga. 8. Amang Aha Manurung. 9. Inang Nyonya W. Nebaho KR Boru Pasaribu. 10. Inang Nyonya Tis Tanggang N. Boru Huta Barat. 11. Inang Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede. 12. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 13. Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. 14. Inang Nyonya Situa G. Simatupang D. Boru Siregar. 15. A. Amang Insinyur M. Simatupang. 16. Inang Nyonya R. Simajuntak R. Boru Sinurat. 17. Inang Nyonya OHT Aritonang AV Boru Huta Barat. 18. Gilbert Nugraha Silaban. 19. Inang Nyonya Situa Dr. Andus P. Tapubolon N. Boru Siahaan. 20. Amang BP Sinaga. 21. Inang Nyonya IJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 22. Inang Nyonya TB Sigalingging H. Boru Silaban.
23 Kevin L. Tobing. 24 Inang Nyonya Situa Ate Simajuntak SLN Boru Siahaan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberkati kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 8 sampai 14 Agustus 2022. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa. Ada 14 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang. Ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian gereja. F. Jadwal pemakaian Sopo Talenta Gedung Sekolah Minggu. 1. 3 September 2022 keluarga WS Bukit Boruginting. Acaranya acara adat di Sopo Talenta. Warta keuangan dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat baik kita minggu ini. Salam. Merenditas yang nomor 642 mulai sian ayat sada buku tapapulu ma peleata. Thank you.
Haleluya, puji Tuhan, Raja Natar Silangi. Damen di debatana sumurung sian saluhut na rohang, imana mangaramoti hati-hati doho pikiran munang di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata di minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Imana tersurat sian pesalmen bidu 50 ayat sada saat rodi ayat tonom sokonom mahatana hujahahu madihita. Ede sian si asap makuling do debata jahuba dalam artikting tutano on sian habicaran tolhas rodi hasudutan. Sian sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Saya naro debatata jaldang tagamon hohom ibana. Di jolona do api madilat-dilat. Jalaronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di piyo do akalangit sian gijang ro di tanoon asa di uhum bangsona. Papunguhamu matuau akan na daulat marroha. Akan na marpadan doho tau marhite-hite pelean. Jadi dibaritahon akalangi ma hatigoranna. Ay apala debatado panguhum sela. Ido sahatna. Horas ma dihita saluhutna amang dotinang. Horas miki di mulut adong lapal Makassarna. Jadi molo au dak pola wi patada diriku. Ngadong di warta ngadong nakin jala dijaha inang situasi bolo nakin hami mar tugas di Huria HKBP Tebet dang Tebet atong Tebet satada halak Batak. Jadi di bagasan tikyon pasakma saluhut akka parhorasan sian pangaratuan ala disondo hutahatu buan niba jala hubereng jala huidang di bagasan akka pasu-pasu na dinggando hita saluna akka amanami nanami terpancar doi sian keglowingan ni bohitat tom. Taku boto ahadunang akka make-upi batakna akka skincare teh. Jadi di bagasan saluhutna akka parhorasan, di bagasan saluhutna akka lasniroha, saya didongani Tuhani mahita mangulang saluhut akka ulau tak jala di pasu-pasu saluhut akan naniulan di tangata. Horas madihita. Amanami nanami di parnguluan di kehidupan sekuler jok-jok do hitang diarahon asa mangulu di bagasan logik ni parnguluan. Kehidupan sekuler menghantarkan kita untuk senantiasa berpikir logik dalam menjalani kehidupan kita. Dan oduna jok-jok ini yang sering kali membawa kita ataupun yang menghantarkan kita untuk tidak berfokus di dalam peribadahan.
Gudang do akka pernguluan na membahik kita dan fokus di bagasan parsobaun. Di dalam peribadahan kita tidak fokus karena kita harus memenuhi seluruh atau semua kegiatan atau pekerjaan maupun tuntutan pekerjaan. Di bagasan turpukon imanakin taida Mazmur manang edeni si asap. Asapon guar doda. Asap ini adalah orang. Undangan non diripu akka inate ala jojo ibana nasida menonton film ajab di televisi. Ajabon secara hukuman daung. Si asapon songon sada pangulu taringot musik di Bagas Joro bui taidan nondi sada kronika 16 ayat 5 ima songon sada halak lewi na dipabakit si David songon gabe pangulu pemimpin musik di tengah-tengah sinagoga. Dia adalah pemimpin orkestra, mulu di zaman sonari, pemimpin orkestra yang melihat bagaimana animo bangsa Israel dalam memuji Tuhan. Jadi mulu tabereng, kalau kita melihat Bapak Ibu serta saudara-saudari sekalian, pemimpin musik senantiasa memainkan musiknya, tetapi juga melihat bagaimana jemaat dalam memuji Tuhan. Suku kamu non tu amang para organ. Ikut dibereng do ise na somarede, ise na hom-hom, ise na marangan-angan, do ise ulah nama kelekel. Jadi di dalam firman Tuhan ini ada kejadian yang extraordinary, yang sangat luar biasa. Dilihat si asap bahwasanya orang datang beribadah tetapi dia tidak fokus. Dia tidak memberikan seluruh tubuh dan pikirannya dalam peribadahan tersebut sehingga memunculkan kemarahan Tuhan. Jadi molo tabereng topik ni minggu tadi bagasan sadarion di batado panguhum. Allah adalah hakim. Lahu tu dia do Allah menghakimi, lahu menghakimi hita taringo tu parsobauta. Allah akan menghakimi kita mengenai peribadahan kita. Bagaimanakah kita selama ini melakukan peribadahan kita? Dan inilah yang menjadi rujukan si asap untuk mengingatkan bangsa Israel dan terlebih untuk kita dalam memuji dan memuliakan nama Tuhan. Jadi husukum matuhita amang dotinang alana keluarga do hubereng sude dison ima songon nahiti raun marjamita di bagasan tikyon husukum majatuhita mabiar dohita mamereng mardida di batang budang arung na mabiar te mabiar dohita amang dotinang ola notik do namandok mabiar do hita marnida de batang ima lahu mangalusi pe hita dan kompakate isi na mabiar gudang do da mangalusi. Banyak yang tidak menjawab bahwasanya tidak takut kepada Tuhan karena efek ketidaktakutan kita kepada Tuhan itu membawa hal-hal yang tidak baik dalam peribadahan kita. Jadi di baheni amang dotinang di bagasan minggu sadarion dipaingok do bangso Israel nak kita laho tulus di bagasan parsobaon manang partangyangata tu bagasan guarni di bata ama. Jadi di bagasan tikyon on laho membuat kita mengkaji liturgi na adong di huriata. Mau liturgi ima tusunan ibadah, tata ibadah, di tonga-tonga ni partangyangan
manang permingguata. Semua liturgi di dalam gereja kita itu secara penuh melihat kewujud nyataan Tuhan dalam kehidupan kita. Apapun motivasi kita, ketika kita mau menghapus dosa, ketika kita mau petunjuk kehidupan, ketika kita mau berkat, ketika kita mau memiliki jalan penuntun hidup, Tuhan akan memberikan melalui liturgi itu. Dan di dalam keseluruhan peribadahan, di bagasan saluhut aka parsobota, neng di ida debata songo dia do feedback ni parnguluan manang pertanyaangata maradopo debata. Dan inilah yang menjadi sebuah pemahaman yang sangat mendasar bagi setiap orang percaya untuk memahami seperti apakah peribadahannya kepada Tuhan. Dan inilah yang dilihat oleh Asaf, melihat bagaimana hal-hal yang terjadi di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel dan juga terlebih kepada kita. Bapak Ibu sekalian, orang Israel menyangka, merasa berada dalam situasi self-confidence, percaya diri, bahwasanya apa yang mereka lakukan itu sudah sesuai dengan keinginan Tuhan. Ahananiula ni bangsoi diripunasi dan nunga be. Ngahulau be pasahat ton pilihan. Nunga roau tu bagas joro. Nunga au marede bitiki mamuji pasangapod de bata. Alaina di ida si Asap di bagasan parsobaun ni bangsoi adong kekurangan. Mereka tidak memahami bahwasanya peribadahan mereka tidak berkenan di hadapan Tuhan. Peribadahan seperti apakah yang terjadi sehingga bangsa Israel melakukan peribadahan seperti yang disampaikan oleh Asaf. Dan inilah yang mengajak kita untuk memahami dan untuk mengerti bagaimanakah proses peribadahan kita, Bapak Ibu sekalian, agar berkenan di hadapan Tuhan. Agar Tuhan merasa peribadahan kita sesuai dengan keinginannya. Alana molo taida mangdut tinang, molo nunga hita mangulahon, molo nunga hita madohoti parmingguan, manang pertangyangan, mungkin di bagasan rohata, ngamar minggu yau, ngabe be. Saya sudah gereja, apalagi. Tetapi di dalam gereja kita memikirkan dunia pekerjaan, memikirkan arisan, memikirkan ulau tasugut. Alidang adong kefokusan laho mangulahon dohot memuji pasangapon guar di batang. Dan inilah yang dilihat oleh Ahab tidak sesuai. Tarsongon hala amang na mar organ di ida do hita bau be boy do huida hita nakin adong na marede adong na maranganangan nang peotik na maranganangan dudu hala matahe tolu hala nakin nola nasib dakuboto marede di bagasan roha. Odo kecenderungan amanginang Bapak Ibu sekalian yang selalu menghantarkan kita ibadah minggu gereja itu sudah cukup. Kita merasa saya sudah gereja kok. Ngaro nakinau pertangyangan ngabe. Holan ro pasahatod daging. Holan hudul. Alai secara urutan ni liturgi, secara urutan tata ibadah dan idohoti. Ditiki jolma jongjong imana hudul. Ditiki orang manopoti dosa dan itopoti dosana. Ditiki jolma maka tidak kon haporsiaun dan tidak kon haporsiaun. Odo bentuk-bentuk kesalahan-kesalahan nani ida si Asap di bagasan turpukon.
Jadi di baheni di bagasan saluhut akka pernguluan liturgi di Huriatta HKBP on secara holistik mencakup sudi aha motivasita. Molo motivasita neng manesa dosa adong do liturgi manopoti dosa. Molo neng taida pernguluatta hobartu doho pati ni debata adong do tapi gima pati ni debata. Molo neng tapangido dalan manang songon sada petunjuk kehidupan pedoman ni pernguluan adong do di epistel doho nang di jamita. Molo neng mangido pasu-pasu hita adong do doa berkat. Jala di bagasan persobauta di dalam persekutuan kita ini kita memperoleh berkat yang daripada Tuhan. Dan itu yang menjadi sebuah rujukan di ayat 4 dohot ayat 5. Tuhan itu tidak tidur. Tuhan itu tidak sia-sia melihat keseriusan kesungguhan kita. Makanya di ayat terakhir Tuhan mengumpulkan orang yang betul-betul beribadah. Di Papungo de Batado memang jolman nadaulat marroha. Om masongon sada semangat dihita amang detinang ima dinalaho manulukiti parsobauta maradopod de bata. Jalan di bagasan poin na parjolo turpukon laho mengajak kita, memberitahukan kita untuk menyelidiki peribadahan kita selama ini. Bohado persobahon doho pamujiota tu debata di bagasan parsobauta na laon. Apakah kita sudah sesuai? Apakah kita memahami bagaimanakah peribadahan itu yang berkenan di hadapan Tuhan? Liturgi tahun nungas songon sada kesempurnaan di tonga-tonga ni persombaon, di tonga-tonga ni pertangyangan, di tonga-tonga ni pamujion, di tonga-tonga ni perpunguan persekutuan ni halak Kristen. Jalan molo tadohoti di bagasan saluhut akka pernguluatta nungawe taulahon nadinggan di tonga-tonga ni pernguluatta. Secara ibadah, secara pertangyangan, secara persombaon, nunga taulahon nadinggan sesuai dohot liturgi di Huriatta. Jala omma na mamboak kita laho mangatusi songo dia do holong ni rohani debata tu hita. Jala songo dia do debata marnida parsobauta pamujiota di tonga-tonga ni parnguluatta. Di baheni amang dotinang tarlumubi akka dongan napo sebulung. Bagaimanakah peribadahan itu kita lakukan secara utuh. Kita masing-masing memiliki latar belakang berbeda-beda. Dan kita juga memiliki dunia sekuler masing-masing. Jadi di bagasan persekutuan iman, di dalam ibadah minggu, kita bersatu hati untuk meninggalkan semua dunia sekuler kita bersama-sama memuji Tuhan. Odona dipangido si asap maradopon bangsa Israel. Dan juga terhadap kehidupan kita. Asap menginginkan ketika kita beribadah, kita berfokus dalam ibadah kita. Anom majo sinetron ni. Anom majo arisani, anom majo akka urusan kantor. Halana dang sahat tu 2 jam. Ibadah kita ini tidak sampai 2 jam. 1 kali 7 hari. 1 kali seminggu, tidak sampai 2 jam kita memuji dan memuliakan Tuhan. Karena apabila kita melihat
Topik minggu kita pada hari ini, Allah akan menghakimi setiap peribadahan kita. Melalui epistel tanakin, didok do songon na poso na bijak, dohot na poso na jahat. Jadi semua itu di bawah tekanan. Puasa homar minggu dang tabu dibereng na tuaku. Dang tabu dibereng si matuaku. Ani disuruh omak doa umar minggu. Disuruh baba doa umar minggu. I bawah tekanan. Tasongoni ma na poso na jahat. Jala di ari parpudi dung ro tuan ni na posoi adong matong songon di ayat na parpudi epistel ta patungor ipon. Ada ketakutan ketika mendapat hukuman. Jala hita pe ona uhum do hita molo so mangulahon na dinggan terlumobi ulahon parsobaon maradopon debata. Napaduahon di bagasan turpukon di pangido do hita amang do tinang ima tulus mangulahon ibadah. Jadi memang sian nasaroha doho pikiran lahu memuji Tuhan ni. Kita memuji Tuhan dang na ala nahasomalan bukan karena kebiasaan, bukan karena disuruh ataupun bukan karena menyanyi. Marminggu hoeda, marminggu. Bah, tumben nang marede hami. Rohan nur ledari minggu merua marede hita bah olo ale dung saya marminggu dung saya marede termula doa ina asal ma marede asal ma markor jala dipangido do sian ibadah jala dipangido turpukodos ya kita ikon adong maparbue ni ibadah ta. Ketika kita sudah memberikan hati dan pikiran kita kepada Tuhan, yakin dan percaya Bapak Ibu, ketika hati dan pikiran kita berikan kepada Tuhan, kita itu menjadi orang yang dipimpin oleh Roh Kudus. Di uluhot to di parbadia dohita, di bagasan ngolutang. Kita tidak gampang tersinggung, tidak gampang terprovokasi, tidak gampang menjustifikasi, legitimasi. Alana jok do dung mulak marminggu, rohani akaina manang ama gampang terprovokasi, katok piri-pirion. Jala mangulahoni gasa-gasaon. Curhat masada ina tung macaya cik debah pabahinan na. Ima dah. Tung saya marminggu alana godang do akka amanami ina nami do ngatai dang nalaho gabe solusi malahan gabe komporate provokator. Songonom madibahen ida tuau ngirinain na itabay matongkan asa songon galak rohana. Manajot di bagasan saluhut aka komunikasi pe na mambahen hita dang menyelesaikan masalah alai mambahen tambah masalah. Jala hudok dotik kini talumubi aka ina nami na tutua nami. Ina ibu adalah pul dari berita-berita hoax. Ibu-ibu adalah pulnya ataupun satel dari berita-berita hoax. Alanah kalau ibu-ibu ini gampang baper ya. Abang ngirin aja teh. Apalagi kita nuaing lagi meksen nuaing ate. Mau membahas taring tu kasus ni Siuta Barat teh.
ngiri do pambahinan na ba. Dang na ikon odo na pasti di. Ngaso iboto, dang iboto cerita na ngator makatahi. Ipabodongan na matong, nung nga berita naon tidak dapat dipertanggungjawabkan, ali diberitahu muse. Ina edaan sosokonod do kejadian ni ina. Odoon indoan ina. Jadi di konferensi perempuan ngahudok tu ketuanan bohado mambahen songon sada edukasi asa unang murah-murah aka ina terprovokasi. Jalangulu na diuluhon dito di parbadia marparbue di ikon tenang makadapi persoalan ikon tenang. Berada di dalam situasi masalah pun harus tenang. Kenapa kita harus tenang? Bahasa ikut tenang kita mangdut tenang. Adung do di batana mangurupi hita. Napaluahuk kita sian saluhut aka na menggulmit di tonga-tonga ni parngulwata. Jadi parbue ni jolma na niuluhon di to di parbadia ikut tari dedui. Jadi molo tungadong hurangan di tonga-tonga ni parnguluan ikon marsi tutu, marsi gogo. Laho paubahon. Ima dah hurang aku. Ima na subuh tinggal hon satu sadarion. Nasing nainung ngahu tinggal hobe. Holanon nama ina. Ngai boto hurangan ali itiok gomos. Kita sudah mengetahui itu adalah kekurangan tetapi masih kita pegang teguh. Sebagai suatu tanda pengenal manang ciri khas. Jala di bagasan saluhut akan adenggan ikon marparbue do saluhut aka ulau nadenggan. Jala di turpukon di ida do di pasaha do di paboa de batado tunaposona si David papungu hamu akan ada ulat marroha. Yang serius, yang fokus, dan yang memiliki buah dari ibadahnya, kumpulkan. Ikut di papuli do, sian naso, daulat marroha. Jadi di bagasan saluhut hahirim. Hirim ni rohani si asap. Sian saluhut akka pangiduan ni si asap di bagasan turpokon, di bagasan mingguon. Unang manyak kita hona uhum ni debata. Alana debatado panguhum. Jala taringo tu kasus na berkembang na relate di bagasan tikyon. Porsia mahita amang dotinang tatangnya koma. Debatado panguhum. Manang songod dia pe di bahen akka pardosai jurus manang songod dia pe di bahen akka parjahati dalanna ipapeol debatado. Aka perjahat di papel dalam ditogu tu hati goran. Marhite saluhut akka denggan ni basana dohot asini rohana. Hamu mula ni perjahati do. Nah hinasi hol. Tuhan debatang. Jalan apa tuluhon onsongon sada PR yang sangat berat dihita amang detinang. Molo husuk punakin mabir do hita tu debata. Hola piga halak do amang buruku situ morang. Kalau nasida do mabir tu debata. Basama alana jok do amang detinang adong songon sada suku-sukun hita marede hita martangiang aledang fokus dalam pemahaman
di bagasan saluhut akka perjupangata. On hita lagi pajupang doho debata, marsaur di bagas jorona, kita lagi bersekutu di rumah Tuhan, bersama-sama di hadapan Tuhan, untuk melaksanakan peribadahan kita. Tetapi cenderung orang kurang memiliki parsitutuan laho marsobba tu debata. Alai dang ruasa KBP Makassar yakinaum. Alana sian na jolong ruasa KBP Makassar baji jadi baji ji tahu wah. Makana di bagasan terpukon unang manian adong jolma, unang manian adong naro tu debata, alai dang mangulahon parsobahon dohot mamuji debata di bagasan hati goran, dohot di bagasan gowar ni debata. Jalapoy na patuluhonon debatado padang situ juota. Allah lah tujuan iman dan perjalanan kehidupan kita. Debatando pandang situ juota. Di baheni amang dot tinang dohot akkadongan na posobulung. Kehidupan di zaman sekarang, kehidupan sekuler kita memang memaksa kita untuk selalu logik, selalu real. Kehidupan yang di luar kita bawa ke dalam peribadahan, dan ini yang sering mengganggu pikiran kita, konsentrasi kita. Tetapi ingatlah, ketika kita membawa itu ke dalam gereja, buatlah itu menjadi sebuah persoalan yang kita sampaikan kepada Tuhan, agar Tuhan memulihkan kita. Karena kita datang ke gereja, kalau ada beban berat kita harus datang ke gereja. Ada masalah kita yang berat, kita harus datang ke gereja. Ketika kita berada di dalam ujian, cobaan, kita harus datang ke gereja. Ketika kita ingin memperoleh berkat, kita datang ke gereja. Alana diturpukon dang mauhom debata, dang hohom debata, mardida saluhut alu-alu, angguk-angguk, pangidoan, dohot saluhut akka natahirim di bagasan nguluta. Akka pangidoata dilehod debatado. Aha no sa naso perbahen di debata. Taida nakin haroro ni debata. Ima songon api na mendilat-dilat. Marsigorgor. Tarsongon perjumpaan ni debata dohot si Musa. Disongon sada semak belukar. Allah datang kepada Musa. Dibereng galak api, alidang matutung. Ima songon tada halongangan di tonga-tonga ni perjumpaan ni si Musa dohot debata. Songon ni dihita. Songon api naman dilat-dilat, keperkasaan, kemahadahsyatan Tuhan menunjukkan pemeliharaannya kepada kita. Dan di dalam kehidupan kita, Tuhan senantiasa menegur kita untuk senantiasa berbalik kepadanya. Apapun yang terjadi dalam kehidupanmu, teguran ataupun cobaan, selalu kita fokuskan hanya kepada Tuhan. Na masihol do mungkin Tuhani. Na ikon hutinggalhon akka dosaku. Na ikon mangula mahau akka nadinggan di bagasan ngolukku. Makana di bagasan poin na patuluhon debatado pandang si tujuan. Tuhan adalah sumber dasar dari perjalanan kehidupan kita. Jala ido nagabe buhal di tonga-tonga ni ngulutang, ala tawoto debatado
panguhum di tonga-tonga ni parngulata. Di pargugui di bata mahita amang dotinang, jala di basu-basu mahita mangulahon saluhut akka ulota. Amin martangyang mahita. Puji kami maho oleh Tuhan marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Di saluhut asini roham dohot denggan di basam. Nahuhi helalahami sah ditikyon. Boy kami marsaor mamuji pasangapoko oleh Tuhan. Ditongan di bagas jorom oleh Tuhan apala ditikyon. Jalo masaluhut akka pujian nami oleh Tuhan. Jalo masaluhut akka parsobon nami oleh Tuhan. Neng manian oleh Tuhan. Saluhut akka parsobon nami. Dohot edde puji-pujian nami. Naung patuboy gihok kami oleh Tuhan tuho. Senang mainian oleh Tuhan. Hobar tulong meniroham. Asa unang marisuang saluhut oleh Tuhan. Akka gugu. Dohot holong nirohan nami. Laho mamuji pasangapoko oleh Tuhan. Di bagasan tikyon oleh Tuhan. Marsaur dohami. Dohot saluhut ruas ni huriam. Dohot parhalal ni huriam. Hakabipi Makassar. Di bagasan saluhut akalas ni roha hami marsaur. Mamuji pasangapoko. Di baheni pasu-pasu mahami ali Tuhan. Lam ihok mahami di bagasan holong nasyako. Asa lamar si hahulonga kami. Asa lamar las ni roha hami. Laho mangulahon saluhut akka hatam di tonga-tonga ni ngulu nami. Pakai mahami hobar tulomo ni roham. Asa tadahami gabe anak asyam oleh Tuhan na mangulahon saluhut akka hatam dohot lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu huriamon oleh Tuhan. Dina marsakap laho mangulahon akka ulaon di bagasan sa taunon. Terlumobi dina laho padinggaton. Ima atap gereja buludonan le Tuhan. O matoktong na mamasu-masu sa luhut akka ruas ng parhalan ni huriam. Asa di bagasan sa daniroha hami terus oleh Tuhan. Laho pasidukon sa luhut akka sakap na dinggan. Ima dinalaho pauliulihon bagas joromon. Asa di bagasan sa luhut akalas ni roha hami. Laho mamuji pasangapon guarmu na badiyay. Terus sa luhut akka rencana dohot program. Nalaho ulahonon nami. Talumobi di ari minggu na nengro. Neng patupaon ni huria male Tuhan. Pesta ni huria. Humataktong mamasu-masu akka sakapi le Tuhan. Semardalan ringgan obar tulomo ni roham. Jala marawal polo pami laho mangulahosa. Asa makorhon saluhut akka nadinggan. Las ni roha. Dohot olopolo pami saluhut ali Tuhan. Laho madalani pardalanan ni huriam marhite program dohot kegiatan na adong di huriam HKBP Makassar. Pasu-pasu nang naposom amang padita si Mamora, amang padita lubis nang inang boru. Indang Diakones Boru Sinaga. Lima songon naposom nagot tikial Tuhan di tonga-tonga ni huriam HKBP Makassaron. Umatoktong malang gugu di nasida laho patupaon pakobasyon. Lima dinalaho makobasi sa luhut ruas ni huriam di HKBP Makassar. Jala di bagasan tikyo na le Tuhan. Di bagasan lungun ni roha dohami, ima di akadongan nami, ama nami ina nami na di bagasan parsahiton. Nunga
Hujahau kami nakina le Tuhan, akka dengan nami na di bagasan parsahiton. Asima rohama le Tuhan, saluhut akka amanami inanami nang dongan nami na di bagasan parsahiton. Dohot na sodapot di jahahami le Tuhan. Ho matoktongan le Tuhan, na patupahon hamamalum ni parsahiton ni. Asal lamarlas ni roha hami, laho manadda holongmu di tonga-tonga ni ngulu nami. Jalaho matoktongan le Tuhan, na mga leon bengit ni roha tu akka keluarga, na majaga amanami inanami nang dongan nami na di bagasan parsahito ni. Si maroham mali Tuhan, patupama hamamalum ni parsahito ni. Jalaho matoktongan le Tuhan, na mamasu-masu ngulu na sida sa luhut na. Maulati di umur na gadyang ali Tuhan, nang pinasahamu, tu akka amanami inanami, nang dongan nami, nang akang ginami pele Tuhan sikola minggu. Pasu-pasu manasida sa luhut na, laho patupahon akka ulan na, terlumubi di bagasan parsikolaan, tabay habisuhod na, nang hapistara na li Tuhan. Asaboy na sida, dinalaho mambuhali dirina. Alaw madalani tu paranguluan sugut, jalaho matoktong na mamasu-masu molutong di bagasan akka parkarejuan. Jala sakak nami li Tuhan na di bagasan minggon, o matoktong madongani hami saluhuna, ama nami ina nami di saluhut akka parkarejuan. Pasu-pasu masaluhut akka naniulan ni nasida li Tuhan. Kamakorhon kanauli na dinggan, laho mangguhin hinariko di tonga-tonga ni paranguluan. Atong jalo mahame le Tuhan, na sobaw kami marhiti guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami. Amin. Tapapung umapilyatang, maredehita siya bukwede nomor 110 sada.
aku mapiliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na malutus. Upasatami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuhom. Sejalo mai gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandop moliade tuhong. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon, say saut malomo di roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa Tuhan. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siapa bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopangkon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasarhon madamena tutodim. Yang pertama, lagu pertama.